Ah, araci. Vaffanculo. Ah, però chiddu si susìu subbitu, oh. Vai, vai, vai! E gol! Gol! E cazzo di la miseria! Gol! Quello fece. Ah, fora fici. Maronna, rigore! Tirato, a chistu autu tira! Vaffanculo. Mari, chi fu, Dario? Ma chi è? Chi sta vastasata, eh? Chi fici? Cazzo fa, testa di minchia! Arbitru accattatu!